Minneapolis is now the first major U.S. city to allow the Islamic call to prayer to be broadcast 5 times a day, starting at dawn. Which means that Minneapolis is now a Muslim city. They're going after Christianity. This is a reminder. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, sahabat semuanya. Pemerintah kota Minneapolis, negara bagian Minnesota, Amerika Serikat, secara resmi mengizinkan azan berkumandang melalui pengeras suara 5 kali dalam sehari. Kebijakan ini merupakan yang pertama dalam sejarah kota Minneapolis. Wali kota Minneapolis, Jacob Frey, juga telah menandatangani undang-undang tentang hal ini pada 17 April lalu. Jacob mengatakan keputusan ini berkenaan dengan inklusi dan sambutan baik terhadap semua agama. Ini tentang kita semua yang memiliki keyakinan atau agama, mulai dari lonceng gereja hingga tiupan shofar Yahudi dan juga azan. Ini soal inklusi, perdamaian dan kebebasan beragama, katanya. Populasi imigran Muslim dan Afrika Timur yang semakin berkembang pesat di Minneapolis sejak tahun 90-an, pembangunan masjid di kota itu yang dikatakan telah mencapai kurang lebih 20 masjid, dan para anggota dewan kota yang sebagiannya diisi oleh Muslim, menjadi pertimbangan kuat pemerintah kota Minneapolis untuk mengizinkan azan berkumandang 5 kali dalam sehari. Namun bukannya ikut senang, kabar ini justru malah menimbulkan kekhawatiran tersendiri bagi sebagian warga Amerika Serikat. Salah satunya datang dari pengamat politik dan presenter berita Daily Wire, Michael Knowles. Menurutnya, dengan diizinkannya azan 5 kali dalam sehari, itu pertanda bahwa Minneapolis telah menjadi kota Muslim. Dan Michael menambahkan, ini juga adalah peringatan bagi orang-orang Kristen di Amerika Serikat. The Minneapolis City Council advanced a bill late last week to permit the citywide public broadcasting of Islamic prayers up to 5 times a day. The bill, which was unanimously approved, would amend noise ordinances to permit mosques to transmit calls to prayer over loudspeakers with amplifying equipment as late as 11 p.m. and as early as 3:30 a.m. Which means that Minneapolis is now a Muslim city. It's a little strange to think, given Minnesota's traditional demographic makeup as ethnically whiter than the driven snow and religiously polite, middle-of-the-road Protestants. I'm not sure Minnesotans had ever even heard of Islam until about 10 years ago. But now, as a result of mass migration, Minneapolis looks different. I'm not even saying necessarily that that's the worst thing. Islam, for all of its flaws, is still a saner worldview than leftism. So, of course, I remember this. I'm not surprised at all. They're going after Christianity. This is a reminder. Ini adalah komunitas Muslim Amin Project yang berbasis di Washington DC, Amerika Serikat. Komunitas ini didirikan oleh pengusaha Muslim Amerika dan bergerak di bidang sosial dan kemanusiaan. Salah satunya memberi makan gratis bagi para tunawisma, para fakir miskin yang tidak mendapat perhatian pemerintah Amerika Serikat. On Sunday morning, right after his morning prayers, Syed Mazhar, a Bangladeshi American who lives just outside Washington, cooks up a feast. This food is not for family or friends, but for DC area homeless. For Mazhar, this sharing of meals is an expression of his faith. But also to represent who we are, Islam. You're not a Muslim if your neighbor, if you eat good food and your neighbor stays hungry, doesn't have food. Untuk mengajarkan anak-anak kita, karena anak saya juga ikut terjun di Amin Project volunteer. My kids are active in Amin Project as volunteers. I hope it also makes them realize they need to be thankful that they have everything they need. Apakah ini orang-orang yang mereka khawatirkan, yang mereka takutkan, mengambil alih negara mereka